Fakafetaʻi, fakamālō, ʻOsana, ʻEiki ʻe ʻaloʻi e meʻa kotoa ki lalo. Fakafetaʻi, fakamālō, ʻOsana, ʻEiki ʻe ʻaloʻi e meʻa kotoa ki lalo. 272 himi, ko e mita 76. Monū ka ko ha monū ne fai mai ʻe Sīsū, kuo ʻomi ʻa e lotu kiate kitautolu, ke fai ʻetau lotu pea ʻoua naʻa tuku, teuʻi ʻa kimautolu ki he ʻaho fakamaau. 272 himi, ko e mita 76, kamata e lotu mo e fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Monū ka ko ha monū ne fai mai ʻe Sīsū, kuo ʻomi ʻa e lotu kiate kitautolu, ke fai ʻetau lotu pea ʻoua naʻa tuku, teuʻi ʻa kimautolu ki he ʻaho fakamaau. Lotu ki he ʻOtua ko ʻetau kavenga, neongo e mafasia kātaki hono fua, he ko ʻetau koloa mahuʻinga pea ʻaonga, pea pukepukenima ia ki he ngataʻanga. ʻI he toʻutangata ki he toʻutangata. ʻEiki, fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pea fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku pule au ʻela ʻo ʻilo hoku loto ni. Sivi au ʻo ʻilo ʻeku ngaohi. ʻO vakai naʻa ʻoku ʻiate au ha hala ʻomi mala. Pea taki au ki he hala māʻoniʻoni. Te u totongi fēfē kia Sihova ʻa e fuʻu hulu ʻene ʻofa ʻia kita? Te u hiki ʻa e ipu fakamoʻui ʻo uekinga e huafa ʻo Sihova. ʻIo, ko au, ko au ai pē, ʻikai toe liliu. Ko e ʻOtua Mafimafi, ko e Tamai Taʻengata. Ko e ʻEiki ʻo e melino ʻa e ʻAfiona. Moʻoni e folofola, ko au ko e ʻOtua pea ʻikai ha taha kehe. Ko au ko e ʻOtua pea ʻikai ha meʻa ia ʻe kākākunga pea mo au. Ko e tala ē naʻa ke fai kia Mōsese, ʻoua naʻa toe ngaohi ha meʻa ke fakauouaʻi ʻaki au. Ka ʻoku mau fakamolemole lahi atu he efiafi ni. Kuo lahi ʻemau toe ngaahi ʻotua ʻamautolu. Hoko ʻemau fanga kiʻi meʻa ʻoku maʻu homau nima, ko e fanga kiʻi ʻotua ia kiate kimautolu. Ka talamai ʻe he folofola, ʻoua, ʻoua naʻa toe ʻai ha meʻa ke fakauouaʻi ʻaki au. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona he efiafi fakakoloa ni. Mau lōnuku mai ki ho Saione, ʻoatu e fua homau loungutu ko e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Ko e meʻa pē ʻoku mau malava, Sīsū, ko e ʻoatu e fua homau loungutu ko e tala ʻo e folofola. Ko ia ʻoku ne ʻoatu e fakafetaʻi ʻoku ne fakalotolahi ʻa e ʻAfiona. Pea ko ia ʻoku ne fakatonutonu hono hala, te u fakahā kiate ia e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku mau lau monū, lau tāpuaki ʻi he efiafi ni. Fai ʻemau fononga he taimi lahi pea fai ʻemau fai tuʻutuʻuni. Pea kamata ai ke mau hanu pea mau lāunga. Talamai ʻe Selemaia, ʻoku ʻiate au e ngaahi tuʻutuʻuni kuo u tuʻutuʻuni atu kiate kimoutolu. Ko e tuʻutuʻuni pē ki he fiemālie, kae ʻikai ki he kovi. Koeʻuhi ke foaki homou ʻamanaki kiate kimoutolu he ikuʻanga. Pea tā ko e ʻuhinga ia, Sīsū, ʻoku mau faʻa hē mamaho ai. Tā ko e ʻuhinga ia ʻoku mau faʻa hanu ai pea mau lāunga. Ko e ʻomai ke mau nofo fakatokangaʻi ʻa e ʻAfiona mo e hā hoʻo meʻa ʻoku ke lea mai ai kiate kimautolu. Pea kamata ai ke mau fehuʻia ʻe he ʻAfiona hoʻo tauhi. Talamai ʻe he folofola, ko hai koā ia te ne fakamāvae au mo e ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA mamahi, ʻa faingataʻa, ʻa fakatanga, ʻa mahaki, naʻa mo e mate. ʻE ʻikai te ne lava ʻo fakamāvae kimautolu mei he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea mau fononga ai mo e ʻamanaki lelei. Moʻoni e tala ʻa Paula ki Loma. Ka ko eni, ʻofa ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻOtua ʻo e ʻamanaki lelei, ʻaki ʻa e fiefia mo e melino ʻi he tui, koeʻuhi ke mou mohu ʻamanaki lelei ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ka mau ongoʻi ʻoku mau malu ai ka mau hao ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mau fai, talamai ʻoua naʻa fakatokopiko e ngāue, ka ke loto vela ʻo tauhi ki he ʻOtua. ʻAmanaki lelei koe kia Sihova pea ke loto toʻa. ʻOku ou pehē, ʻamanaki lelei kia Sihova. Ko e fononga ē mo e pilikimi ʻoku mau fai he māmani ko eni, kuo lahi hono ngaahi pole, lahi hono ngaahi taʻau, pea kuo ne kamata ke ne hanga ʻo hehema kimautolu mei he ʻalu atu ki he ʻAfiona. Ka ko e moʻoni e tala folofola, sio atu ki he moʻunga ko ē ʻoku haʻu mei ai ho tokoni. ʻOku haʻu ho tokoni meia Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo māmani. Fakafetaʻi ʻoku longoaʻa fiefia pē ʻa Selusalema he efiafi ni. Malu pē ngaahi tuʻunga kotoa pē he lotu. Fakafetaʻi ʻoku kei fakamālō pē ʻa Sēpeti pea mo houʻeiki. Ka ko e kila mai ʻa Haʻamatuʻa mo hona fale ʻo fakamonūʻia ʻa e tōlakanga ʻoku fai he lotu maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ke tāpuaki mai mei langi na. Mālō pē haʻo meʻa kātoa ki he kakai mo haʻo matāpule. Fakafetaʻi ʻoku kei fakamālō pē kakai Palesiteni mālōlō. Ko e ngāue mo e taimi ke kau ai e Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻA e fakatōtō ʻoku lahi ʻoku fai ke fai pē muʻa he laʻā ʻoku nonga ʻi he fiemālie ʻa Sīsū pea mo tākau pē mo hotau ʻEiki. Ke fakaʻamu ke fakamālō atu ki he Pule Vahefonua. Kae ʻumaʻā pē kau vāhenga ʻoku nau ngaahi loto fale, Sīsū, fakamonūʻia mai pea mei langi ʻa e kole ʻoku nau fai, ko e meʻa pē ke mau ʻilo naʻe ʻikai ke mau fili ʻa kimautolu. Fakafetaʻi ʻoku fai meʻa ngāue ʻa kimautolu, ke mau talaki hoʻo ongoongolelei, pea fai hono tauhi mo hono fafanga ʻa e fanga sipi pea ko e siasi tapu ʻa e ʻAfiona. Fakaʻapaʻapa mai siʻi kau faifekau hono kotoa pē, ʻoku nau loto fale mo e toʻo fatongia ʻoku nau fai. Ke tuʻumaʻu pē falala mo e ʻamanaki lelei he ʻAfiona. Pea ke ke taki fononga hao he meʻa kotoa pē ʻoku nau fai. Tāpuaki mai siʻi kau setuata fakakonifelenisi. ʻOku laumālie ke ke lotolotoi ʻiate kinautolu mo honau ngaahi fale. Ke fakamonūʻia mai pea mei langi na. Pea tuʻumaʻu pē hao pē kau fineʻeiki ʻo ʻemau lotu. Tāpuaki mai ʻo fakamonūʻia honau hala fononga. Pea tuku pē laumālie ʻa e ʻAfiona ke mou vakavakau mo kinautolu. Tāpuaki mai siʻi kau malanga mo kinautolu siʻi kau vaikatu fekau poupou pea mei loto fale. Kaveinga hoʻo ʻofa mo mou tākau pē mo kinautolu. Mālō ʻEiki siʻi kau fineʻeiki, kau akonaki. Kau mai siʻi kau lea matapā, kau mai finemui ʻa siʻemau fānau. Ke kau laumālie ʻa e ʻAfiona ʻEiki pea ke tataki tautolu kinautolu. Ke hala fononga ʻoku nau fou ai, fakafetaʻi ʻEiki. Mālō pē hao pē, mālō lotu fai mei Uelingatoni. Tāpuaki e siasi pē mei ai ʻa pote pea mo e kāinga lotu mei ai. Ke kau laumālie ʻa e ʻAfiona ʻo lotolotoi he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku nau fai. Fīnau ke saute pea tuku atu e meʻa kotoa pē ki he ʻAfiona. Fai mai mei langi honau tauhi mo honau tokanga kia Sīsū. Ko e kotoa pē ʻoku tuʻu ai ho siasi. ʻOku kole ho Laumālie ke ke hifo mai. Fakapulupulu ʻaki siʻi kau pule kae ʻumaʻā e kau faifekau. Mo e kāinga lotu ʻoku nau fai mai ʻo tuʻu mei he ngaahi potu kotoa pē. Mau ʻilo ʻoku mau fai ʻEiki ka māvae mo e ʻAfiona, heʻikai malava ha meʻa ʻe taha. Ka ko hoʻo kau ʻe tupulekina ʻa e ngaahi ngāue kae māuiui e ngāue ʻa e ʻAfiona. Fakangāue mau lotu ʻEiki, tangataʻeiki palesiteni, ʻUluaki Lotu pea mo e ʻUluaki Fohe ʻoku fai ʻo fungavaka. ʻAki ʻa e ngaahi mīsini kiate ia, koeʻuhi ko ha meʻa ʻe laka ai monū ai e moʻui fakalaumālie ʻa e siasi. Mālō ko e tāpuaki ʻa e fakamonūʻia ʻa e ʻAfiona mo hona fale. Ke kau laumālie ʻiate kinaua, ʻEiki, ʻe tapu mau fononga. Mālō pē falemahaki kae ʻumaʻā e pōpula. Mau tuku atu e meʻa kotoa pē ki he ʻAfiona ke tau vakavakau pē koe mo koe Sīsū. ʻOku mai ʻo tuku ki he ngāue efiafi ko eni. Mai ke ʻuhinga ʻi muʻa mai ki he fakafotula pē. Hifo mai ho Laumālie ke ta feʻao, fai ʻa e folofola ʻiate koe. Toʻo ko e poto ʻo e tangata he ko e koviʻanga ʻa hoʻo ngāue. Kau pau ai ʻEiki pea ke fai ʻa e meʻa homau tāpuekina. ʻAve ʻa mautolu ki he tau ʻo e veesi pea ke fakamonūʻia mai ʻa e ngaahi meʻa kotoa. Ko e lotu ʻa e fakafetaʻi ʻa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻe lau maʻa kitautolu he efiafi ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Paula ki he ʻuluaki ki he kakai ʻo Kolinitō, 1 Kolinitō, vahe ʻuluaki, te u kamata lau ia mei hono 12 ki hono 18 e veesi. ʻUluaki tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, vahe ʻuluaki, te u kamata lau ia mei hono 12 ki hono 18, ʻa ia ʻoku pehē hono lea. Pea ko ʻeku lea eni, ʻoku mou takitaha pehē, ʻoku ʻo Paula, pea ʻoku ʻo ʻApolo, Kīfasi au, he ʻoku ʻo Kalaisi au. Kuo māmaʻemaʻe koā ʻa Kalaisi? Naʻe tutuki ki he ʻakau ʻa Paula koeʻuhi ko kimoutolu? Pea naʻa mou papitaiso ʻi he hingoa ʻo Paula? ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua naʻe ʻikai ke u papitaiso ha taha ʻiate kimoutolu ka ko Kalisipo mo Keio. Telia naʻa pehē ʻe ha niʻihi kuo u fai papitaiso ʻi hoku hingoa ʻoʻoku. Pea naʻa ku papitaiso foki ʻa e fale ʻo Sitīveni. Pea ʻoku ʻikai te u ʻilo pe naʻa ku papitaiso mo ha taha kehe. He naʻe ʻikai fekau au ʻe Kalaisi ke papitaiso, ka ke malanga ʻaki ʻa e ongoongolelei, kae ʻikai he poto ʻo e lea, telia naʻa fakataʻeʻaongaʻi ʻa e ʻakau naʻe tutuki ki ai ʻa Kalaisi. He ko e malanga ʻaki ʻa e ʻakau naʻe tutuki ʻaki ai, ko e vale ia kiate kinautolu ʻoku malaʻia, ka ko e mālohi ʻa e ʻOtua kiate kinautolu kuo fakamoʻui. Soni. 448 himi ko e mita nounou. ʻOku kei kalanga ʻa e ngaahi lavea ke haʻu ʻa e fieinua inu he vai maʻa. 448 himi ko e mita nounou. ʻOku kei kalanga ʻa e ngaahi lavea ke haʻu ʻa e fieinua inu he vai maʻa. ʻOku kei tulutā hangē ko ha vai fā ʻa hono mata lavea ke inu ai e hia. Ke haʻu e ʻauhē, haʻu mo tau mate. Inu taʻetotongi pē he poto ʻo e lave. Ko e lēsoni ʻe tō mei ai ha potu folofola, ʻe fai mei ai ha poupou nounou pē ʻo e efiafi ko eni. ʻOku hā pē ia he lēsoni naʻa ku lau. Tohi ʻa Paula, ʻuluaki tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, ʻuluaki ʻo e vahe, 18 e veesi. He ko e malanga ki he ʻakau naʻe tutuki ia ki ai, ko e vale ia kiate kinautolu ʻoku malaʻia. Ka ko e mālohi ʻa e ʻOtua kiate kinautolu kuo fakamoʻui. Ke toe fakaongo atu. ʻUluaki Kolinitō vahe ʻuluaki, 18 e veesi. ʻA ia pē hono lea, he ko e malanga ki he ʻakau naʻe tutuki ia ki ai, ko e vale kiate kinautolu ʻoku malaʻia. Ka ko e mālohi ʻa e ʻOtua kiate kinautolu kuo fakamoʻui. ʻI he fakalea ko ē ʻa Paaka Molitoni, he ko e tokāteline ʻo e kolosi, ko e meʻa ngali vale ia ki he kakai ʻoku fakatau ki mala. Ka ki he kakai kuo fakamoʻui, hangē ko kitaua, ko e ivi ʻa e ʻOtua. ʻI ai e kiʻi kaveinga ʻoku ou fie fokotuʻu ke fakamaʻunga ki ai e kiʻi poupou ʻo e efiafi ko eni. Ko e kiʻi foʻi fehuʻi ʻoku pehē, ko e hā e meʻa ʻoku ke polepole ai? Tali eni te tau tali fakafoʻituitui, ko e tali eni ʻa e malanga, te u polepole taʻengata ʻi he kolosi. Tapu ki he Toko Tolu Tapu ʻoku ʻafio ʻi loto langi. Ko hono Laumālie ʻoku tau tā haua mo ia ʻi hē. Tapu ki he potu toputapu ni, fofonga ko e folofola. Tapu kia Sēpeti mo houʻeiki. Kātoa Kilikali, tangataʻeiki palesiteni mālōlō, faifekau pule vahefonua, pule feohiʻanga fakalaumālie, mo e pule mālōlō. Tapu atu eni, Sani, kae ʻumaʻā e kau vāhenga. Pehē ki he kau faifekau hono kotoa. Kau setuata fakakonifelenisi. Kau fineʻeiki ʻo e kau lotu. Kau akonaki, kau malanga. Talavou mo e finemui. ʻUmaʻā e kau fānau, kae talangata he muʻa ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu. ʻAtā muʻa e faingamālie ko eni ke fai ha lavelave ki he folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Fakatapu atu kimoutolu kau taukei he folofola. Tuku pē muʻa ke u vahevahe atu ʻa e meʻa ʻoku ʻai ʻe he ʻEiki hoku loto ke tau vahevahe ai. Ko e veesi ē kuo fokotuʻu, tau kau fakataha pē ʻi hono fai ʻetau ngāue. Ko e kiʻi kaveinga, te u polepole taʻengata ʻi he kolosi. Taha e talanoa ʻiloa hisitōlia, taimi naʻe tuʻi ai e tangata ko Frederick William Tolu, Prussia ʻi ʻAositelēlia. Koeʻuhi ko e nunuʻa kovi lahi e tau ʻi Prussia. Pea naʻe faingataʻaʻia e fonua. Anu-tamaki e fonua he ngaahi faingataʻa kehekehe. Ka ko e meʻa ne ʻamoʻamo atu, ko hono haukafa he corruption ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika. Ka mou meaʻi pē moutolu, ko ʻene aʻu pē ʻa e fonua ki he tuʻunga pehē, tuʻunga fakaʻekonōmika, ʻoku tuʻu ʻi he fakatuʻutāmaki ʻa e meʻa kotoa pē. ʻIkai ke toe loto e tuʻi ko eni ke ne fakahohaʻasi hono kakai, koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. Ko e meʻa pē naʻe fai ʻe he tuʻi ko eni ko ʻene kole ki he kakai fefine kotoa pē ʻo Prussia ke nau ʻofa mai ʻaki ʻenau ngaahi meʻa teuteu koula kotoa pē ʻo siliva ke fai ʻaki e langa fonua. ʻIkai ke ne fakapōpulaʻi ʻenau ʻofa, naʻe tuʻu tauʻatāina pē. Ka ʻi he taimi pē naʻa nau ʻofa mai ʻaki e koula, naʻe hanga ʻe he tuʻi ko eni ʻo haka e kiʻi foʻi koula ʻo ka meʻa, kiʻi foʻi kolosi. Naʻe hanga leva ʻo tohiʻi ʻi ʻolunga, I gave gold for iron, 1813, 1813. Naʻa ne tuʻu hake leva e kakai fefine kotoa pē ʻo Prussia, nau tui ʻo kaloa ʻaki e kolosi. Ko e fakahā ia ʻenau poupou, ko e fakahā ia ʻenau feilaulau mo e langa fonua ʻoku fai ʻe he tuʻi. Ka ko e kamataʻanga ia e kautaha naʻe ʻiloa ko e The Order of the Iron Cross. Ko e taha kotoa pē naʻe ngāue he kautaha ko eni, kuo pau ke ne kahoa ʻaki e kolosi. Ko e fakahā ia ʻene feilaulau, Ko e fai ange poupou, mo e meʻa ʻoku huhu ʻaki ʻenau moʻui, he ngāue ʻoku nau fai. Pea naʻe ola lelei ʻa e langa fonua ia ko eni. Talanoa ko eni hotau folofola ki Kolinitō. Tuʻu ʻa Kolinitō ia he kavelemotu ki Kalisi. Pea naʻe manakoa ʻaupito ia he fefakatauʻaki. Ko e ngaahi vaka uta koloa kotoa pē, mei he hahake mo hihifo, pea mo ha tapa pē ʻo māmani naʻa nau tafe mai ki Kolinitō. Ke fai ai e fefakatauʻaki. Lahi e kau muli naʻe nofo ʻi Kolinitō. Ka ko e fetōkehekeheʻaki ia, ko hono fai e lotu ʻi Kolinitō. Ka ko e meʻa ne fakaloloma, ko e toe fakaʻulia atu e moʻui feʻauaki mo e anga ʻuli ʻi Kolinitō. Koeʻuhi ko e moʻumoʻua honau nima, ʻikai ke nau toe ʻilo nautolu honau ngataʻanga. Aʻu atu ia ki he ngaahi temipale he loto kolo Kolinitō. ʻOtua ʻe Paula siasi, tau fai mai ki he 501. Lava ʻa Paula fetaulaki mo Pisila mo ʻAkuila. Fai ʻenau malanga he sinakoke faka-Siu ʻi Kolinitō. Naʻe fai ai hono fakatangaʻi. Fai ai hono fakafeʻātungiaʻi. Hiki leva ʻa Paula pea mei ai ki he ʻapi ʻo Susitasa, ʻo fai pē lotu pea mo e malanga pea mei ai. Nofo ai ʻa Paula he māhina ʻe 18, ʻo ne feingaʻi e siasi ke ofeʻi mai ʻi he fakakaukau ko ē. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku tokanga ki ai e malanga, ko e hā koā kuo hoko ai e ʻakau naʻe tutuki ʻa Kalaisi, ko e vale ia kiate kinautolu ʻoku malaʻia, ka ko e maʻuʻanga ivi ia. ʻAkau tatau pē, kuo hoko ia ko e maʻuʻanga ivi mo e maʻuʻanga mālohi ʻo kinautolu kuo fakamoʻui. Tau sio ki he talanoa ʻo e fakatupu ʻa Sēnesi. Naʻe māʻopoʻopo pea lelei pea fakaʻofoʻofa pē ʻa e tufunga naʻe fai ʻe he ʻOtua ki hotau māmani. Ko e fakamuimui mānoa ʻene meʻa maʻimoa ʻo ne ngāue tangata. ʻAnge leva e lao mo e tuʻutuʻuni ke ne pukepuke kinaua he ngoue. Pea nofo ai e tangata ia ko e meʻa māʻoniʻoni. He ko e fakatupu ia ʻe he ʻOtua māʻoniʻoni. Kae tālunga mo e huhu mama e tēvolo ki he fefine, ke na tō ai ki he mamahi lahi. Hē leva e tangata mei he sino māʻoniʻoni, hoko ia ko e fuʻu sino angahala. Mole ʻamanaki kae ʻikai ke hakea. Ko e nofo pē ʻo tali ke haʻu e mate pea mo e ʻauha. Ka ko e talanoa melie, ko e hoko mai ʻa Sīsū he kolosi. Fai ai hono huhuʻi mo hono fakatauʻatāina. Kae ʻikai ngata ai, ka kuo toe hoko pē kolosi ko e hala fakakavakava ia ke fou ai e tangata ki he moʻui taʻengata. Ko e malanga ki he ʻakau naʻe tutuki ki ai, ko e vale ia kiate kinautolu ʻoku malaʻia, ka ko e mālohi ia kiate kinautolu kuo fakamoʻui. Pea kiʻi fakakaukau pē ua ʻoku fie ʻomi ke tau lave ki ai he efiafi ni. ʻUluaki, ko e hā koā ne hoko ai e kolosi ia ko e meʻa ngali vale kia kinautolu ʻoku fakatauhimala? Hono ua, ko e hā e meʻa ne toe hoko ai pē kolosi ko e ivi pea mo e mālohi ia kiate kinautolu kuo fakamoʻui? Hā ne hoko ai e kolosi ko e meʻa ngali vale kiate kinautolu ʻoku malaʻia? Ko e talanoa ko ē ki he kolosi ʻi Loma, ko e meʻa tautea eni ʻa e kakai Loma. ʻIlonga ha taha ʻoku ne fai ha kovi pe hia matea he fonua, naʻa ne ʻave leva e kolosi ki ai ke ne fua. Pea kuo pau ke takai ʻa e ngaahi hala tālā kotoa Ke sio e kakai, ko e tokotaha naʻa ne fai e kovi mo e hia mate ʻa e fonua. ʻOku ʻikai ngata pē heʻenau sio, ʻoku nau lea kovi mo e hā fua e ngaahi kovi te nau fai ki he taha ko eni. Naʻe pehē e taimi naʻa nau sio ai kia Sīsū. Ka ʻoku ʻilo hono mālie, naʻe hala ʻa ke nau ʻilo ʻe nautolu ko e toki fuofua hoko ia ha meʻa pehē. Ke haʻu ha māʻoniʻoni ke ne fua e ʻakau ko ia. He ʻoku pehē pē sio ia ʻa e vale, hūfanga he fakatapu. ʻOku ngāueʻaki ʻe Paula e vale ko e kakai ʻoku nau ʻilo e ʻOtua. ʻOku nau sio taʻemalava. Sio ki he meʻa ʻoku siʻisiʻi ʻe lahi pē ia. Sio ki he meʻa ʻoku faingofua ʻe faingataʻa pē ia. Hangē ia ko ʻenau sio ko eni kia Sīsū. Ka ko e fehuʻi, ko e matasioʻata hai ʻoku ke sio ʻaki he kolosi ʻoku ke fua? Ko e fanga kiʻi fatongia ʻoku ʻomi kia tautolu ko e fanga kiʻi kolosi. ʻOku tau sio ʻaki e matasioʻata ʻa e Loma. Ka ʻikai ke tau sio ʻaki ʻa e houngaʻia ʻi he ʻi ai ha taha ʻo hifo e māʻoniʻoni ʻo fai hotau fakahaofi, fai hotau huhuʻi, pea hingaʻi e kovi kotoa pē ki ai, ka ta hao pē. Hangē ko e ʻoku kolosi ia, ko e mālohi ia kiate kinautolu kuo fakamoʻui. Talu mei he ʻaho naʻe tutuki ai e ʻEiki he ʻakau, ko e hoko e ʻakau fakalava, ʻa e fuʻu mateʻanga fakamā mo e palakū, ko e mālohi ia mo e iviʻia ʻo kinautolu kuo fakamoʻui. Feituʻu ē naʻe fai ai hotau huhuʻi, totongi ʻe Sīsū ʻo fakafoki mai hotau tofiʻa kuo mole. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku tuʻu lotoloto ai e kolosi ʻi he ngaahi faiʻanga lotu faka-Kalisitiane kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e kolosi ia ko e meʻa teuteu. ʻOku ʻi ai hono ʻuhinga. Ko hoʻo sio ki ai, pea u sio ki ai, pea ta ʻilo leva ko e feituʻu ē. Ko e feituʻu ē naʻe ʻave ʻeku hia ʻo tautau ai. Lolotonga pē ʻetau tākoto he pelepela ʻo e angahala, pau hotau malaʻe ʻikai toe liliu, hifo mai ʻa Sīsū. Hifo mai ʻa Sīsū ʻo fai hotau fakatauʻatāina. Mālō muʻa Sīsū. Mālō e ʻofa lahi. Moʻoni e tala ʻa Paula ki Kalētia vahe 2 veesi 25. Kuo tutuki au ia ke mate hangē ko Kalaisi, ka kuo moʻui. ʻIkai ko Paula, ʻikai ko Talo ia. Ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. ʻOku moʻui eni he kakano, ʻoku moʻui ki he tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻofa kiate au, ʻo ne foaki ʻe ia ia koeʻuhi ko au. Tau toe sio ki he mahuʻinga e kolosi. ʻI he 2 Pita vahe 2 veesi 24. ʻA ia ʻe tau maʻu ha taha naʻa ne fua ʻetau hia ʻi hono sino ʻoʻona ki he ʻakau. Mei heʻetau moʻui he māʻoniʻoni ka tau, mei heʻetau tauʻatāina mei he angahala, tau moʻui he māʻoniʻoni. ʻA ia hono ngaahi tā, Selusalema, ʻo tau moʻui ai. Fēfē ʻa hoʻo sio? Fēfē ʻa hoʻo sio ki he fua fatongia ʻoku tau fai? ʻA e lotu ʻoku tau fai. Taʻu ʻeni fie tau fua ki he kolosi. Mo tau kei fai pē sio ʻa e tangata Loma. Tau kei tui pē matasioʻata ʻa e tangata Loma. ʻO fai ʻaki ʻetau sio taʻemalava. Fai ʻaki ʻetau sio taʻeikuna. Lau e meʻa kotoa pē ʻoku siʻisiʻi ʻaku lahi. Ngaahi fatongia ʻoku ʻoatu ʻoku ʻikai ke tau fai e fua kolosi. Ke hangē ko e fakalea, hifo mai ʻa Sīsū ʻo liliu talanoa kolosi. Tokāteline kolosi, ko e meʻa ngalivale ia kiate kinautolu ʻoku fakatau ki malava. Ka ko e kakai ʻoku fakatau he moʻui, hangē ko kitautolu, ko e ivi ʻa e ʻOtua. Kole taʻengata muʻa he kolosi. Ka houngaʻia e ʻofa mo e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū maʻatautolu. Hifo ai e meʻa kovi kotoa pē, ka ta luelue fiemālie pē he hala fononga ʻoku fou ai. 788 himi, ko e veesi 8 mo e 7. Ko au eni ʻEiki, ʻoku ʻi ho matamā, tukituki pē, toʻo kiate au ʻalā, ʻEiki, toʻo kiate au ho matamā. 788 himi, ko e veesi 8 mo e 7. Ko au eni ʻEiki, ʻoku ʻi ho matamā, tukituki pē, toʻo kiate au ʻalā, ʻEiki, toʻo kiate au ho matamā. Ki māmani kotoa pē. Ko ia naʻe fai ʻi muʻa, ko ia ʻoku kei fai, pea taʻengata pea taʻengata. Mālō ʻaupito ʻemau ʻi ha feituʻu mo ha fonua ʻoku kei fai ai ʻa e malangaʻi ʻo e moʻui, ngāue ʻoku kei fai. ʻO maʻopoʻopo e efiafi ni, mālō pē ʻa e siasi. Mālō pē ʻa Sēpeti kae ʻumaʻā Tupou mo hono fale, mālō pē Siuʻatone mo e lakanga, mālō pē ʻa e mālōlō. Mālō pē ʻa e Faifekau Pule pē Hoiʻanga. ʻA e pule mālōlō, mālō pē ʻa e siʻi kau vāhenga. ʻIa, kae ʻumaʻā Tama, mālō pē Tēvita, mālō pē ʻa e mātuʻa, kae ʻumaʻā siʻi kau Faifekau Falemahaki, Faifekau Tauhemaʻanga, Faifekau ʻIsone, mālō pē siʻi kau faifekau. Sifo kae ʻumaʻā ʻOsai. Mālō. Nautolu ʻoku nau lava mai maʻa e ngāue ʻo e efiafi ni. Tāpuaki lelei ʻa e kau ʻinisipēkita. Pehē ki he kau sētuata, mālō foki ʻa e ʻOtua. Mālō ʻi honau ngaahi fale. Mālō, tāpuaki lelei pē siʻi kau fineʻeiki pule. ʻI honau ngaahi fāmili, mālō pē ʻa e moʻua mo e poupou. Kau fineʻeiki ʻoku nau toka vaivai, kau fineʻeiki hoa e kau faifekau fakapotuʻawe. Ita kae ʻumaʻā e kau mātuʻa, mālō pē fatu, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau ngaahi kolo. Mālō, mālō. ʻIo. Ko e efiafi ni mau fanongo ki he tamai ʻo e ʻĒkālesia. Pea mo e ʻokoʻoko ʻoku fai maʻa e efiafi ni. ʻIo. Pea ʻi ai pē ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻunga ʻiate ia. ʻIo. Naʻe pekia ʻi he ʻakau. ʻIo. Pea fai hono fakamatalaʻi kiate kimautolu. ʻIo. Ke lava ʻo tuʻunga mo mahuʻinga mālie. ʻIo. Mei he tuʻu polotoloto ʻo e ʻakau he kamataʻanga. ʻIo. Fakatupu ʻa e ʻOtua. Naʻe tupu ai ʻemau mate, pea ʻi ai ʻa e ʻakau ʻo e moʻui. ʻIo. ʻOku fakataha kotoa pē ki he ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki. ʻIo. Mo e fakataha fai ʻa e lotu. Ka ko ʻemau tapuki ʻo tui. Tali ngāue ʻoku fai. ʻIo. Pea ʻoku mau moʻui. Mālō. Mālō ʻaupito e foaki. Mālō e konaki, pea mālō e fakahinohino. Ke hoko muʻa ia ʻo hangē ko e fakaʻamu ʻo e tamai ʻo e ʻEiki. ʻIo. Ko ia ʻoku ʻikai ha toe meʻa ka ko e polepoleʻanga taʻe. Ko ia. Kamataʻanga ki he ngataʻanga ko homau polepoleʻanga. Ko ia. Mālō ʻofa e ʻOtua, ʻanatua e kiʻi fānau paea. Mālō. Pea naʻa ke fakahoko ko e tofiʻa. Pea ke hoko ʻo pehē ʻo hangē ko ia ʻoku fai hono tauhi. ʻIo. Ke nau monūʻia, pea ke tui, pea ke ngāue kinautolu. Mālō. Mālō ʻofa pē mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. Mālō. Ke pehē hoʻo tufa ʻinasi faitotofu ʻi heʻemau moʻui. Ko ia. Mau kupu ʻemau moʻui pē toe, tāpuakiʻi kimautolu maʻa e ʻAfiona. Mālō. Mo ʻemau ngaahi tōnounou. Kae tali siʻemau lotu ʻia Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ko e ʻOtua moʻui. ʻĒmeni. Kelesi hotau ʻEiki Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi tāpuaki ʻiate kimautolu mo e siasi ʻo lahi, fai pē taʻengata. ʻĒmeni. ʻIo. ʻAno lava. Vahevahe ni ʻoku.